Zemreɣ ad k-d-awiɣ ayen k-ihwan di tergit, ad k-d-ṣewwreɣ ddunit n wayen iɛeddan. Ad ak-d-smektiɣ targit, ad k-terreɣ ɣer temẓi-k, ad ak-d-sekneɣ ussan-ik amek akk ay bdan. Ad ak-d-sekneɣ asaru n temẓi-k amek i k-tessaru, ad twaliḍ lḥif zzhu i k-id-irebban. Ayen tebɣiḍ ad s-tecfuḍ, ayen if i tɛemmdeḍ tettuḍ, mi ara d-takiḍ ad teḥluḍ seg wayen i k-ɛebban, seg wayen i k-ɛebban. Zemreɣ ad k-d-awiɣ. Ad k-d-sekneɣ amek i tleḥḥuḍ di ṣṣbeḥ n temẓi-k, iwwet fell-ak risaluḍ yejreḥen iḍarren-ik. Ad k-d-sekneɣ amek i tleḥḥuḍ di ṣṣbeḥ n temẓi-k, iwwet fell-ak risaluḍ yejreḥen iḍarren-ik. Ad k-d-sekneɣ adrar cfu i d ak-yesḥefḍen, ṣṣber d urfad uqerru i k-id-yessekren. Terwam ɣas ma telluẓem, ɣas ma teɛyam, tbeddem deg-wen yebda-d usirem, kečč tizyiwin-ik. Wali yemma-k di tnafa, amek i tqubel axxam lexla, ɣas akken si zzman teḥfa, turǧa kan lebɣi-k, turǧa kan lebɣi-k. Zemreɣ ad k-d-awiɣ. Ad teẓreḍ wis ma tecfiḍ mi d-yewweḍ urumi, tedleḍ ass-n ur d-tecqiḍ di tlaba n temẓi. Ad teẓreḍ wis ma tecfiḍ mi d-yewweḍ urumi, tedleḍ ass-n ur d-tecqiḍ di tlaba n temẓi. Tamuḥalt mi tt-twalaḍ teɛǧeb-ik tecbeḥ, meɛni tamẓi tesseɣlaḍ ur tefhimeḍ ṣṣeḥ. Lxuf lbaṭel i d-yebdan. Silence, s'il vous plaît. Moteur. Action. Premier tour de manivelle, scène 1, premier plan. Meɛni tamẓi tesseɣlaḍ ur tefhimeḍ ṣṣeḥ. Lxuf lbaṭel i d-yebdan, twalaḍ-ten mi d-ḍran, ǧǧan-d wid i d-yeggran, ǧǧan-d later-nsen. Ad k-d-ssikneɣ yir ussan, msetbaɛen d yir uḍan, ad teẓreḍ lḥif i ten-iẓḍan, kečč teḥḍreḍ-asen, kečč teḥḍreḍ-asen. Zemreɣ ad k-d-awiɣ. Aḥulfu-inu, ferḥeɣ s le documentaire-agi, axaṭer d arraw-iw i t-ixedmen. Nekk ur qsideɣ ara, lukan mačči d arraw-iw, lukan d abɛaḍ ad d-iruḥen ad yi-d-yini ad d-xedmeɣ un documentaire, ur qebbleɣ ara. Imi d arraw-iw ferḥeɣ. Voilà. C'est aussi simple que ça. Donc ça représente les 60 ans de carrière. Donc mačči d ayen isehlen. J'imagine, oui. Ad sen-iniɣ bon courage. Xaṭer nekkini ur d-cfiɣ ara aṭas. La carrière-inu, je n'ai pas en réalité, la carrière-inu ur d-qsideɣ ara une carrière. Donc, c'est une carrière que j'ai fabriquée au jour le jour. Donc, asaru-agi, a Mass Ayt Mengellat, mačči kan d tajmilt i keččini, d tajmilt daɣen i lfen yak d ccna n taqbaylit. Tmurt-nneɣ daɣen. Tajmilt i tmurt, tajmilt i tmurt n Lezzayer irkel, tajmilt i wagad i yellan ɣer-i 60 sna. Yal la génération tetbeɛ-iyi-d. ttxemmimeɣ fell-asen yerkul. Ufiɣ belli d ayen ilhan, asmi i d-nnan warrac, nnan-d nexdem un documentaire, nniɣ-as pourquoi pas. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli lemmer mačči d wigi, ur cukkeɣ ara d ayen zemren warrac ad xedmen annect-agi. Donc, seg wul, ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i les sponsors, yerkul i iḥeḍren di ccɣel-agi. U annect-agi stahlen akter. Tanemmirt. Ass-agi, c'est le premier coup de manivelle, le documentaire i la nettheggi l'année prochaine, les 60 ans de carrière baba. C'est un documentaire de la boîte production Inagan. Les réalisateurs d nekkini akked weltma Ḥayat. C'est une boîte familiale. Ass-agi, le premier coup de manivelle, anda le documentaire yettwaxdem un peu partout, dagi di tmurt-nneɣ, di Fransa, di Kanada. Et c'est un documentaire yeḥwaǧ aṭas, aṭas, aṭas les moyens. F wayagi, ass-agi, zeɛma ad k-iniɣ la réception, le coup de manivelle-agi, d ssebba i wakken ad neɛreḍ akk les sponsors. La réception tettwaxdem i les sponsors bac ad d-ruḥen, bac c'est pour les remercier. Axaṭer ma yella ulac les sponsors, ccɣel-agi ur yezmir ad yettwaxdem. Axaṭer d ayen i yeḥwaǧen aṭas les moyens. Wa ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt aṭas i les sponsors, yakk wigi i yettekkin, i yellan deffir-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, et tanemmirt pour la confiance i ɣ-tefkam. U ḍemɛeɣ ad nexdem lḥaǧa, le documentaire-agi, ad d-ibeggnen une autre facette n baba. Ttwaxedmen les reportages, et cetera. Ccɣel, zeɛma ad k-iniɣ baba ur d-ikeffi ara i wul-is d wiyaḍ, mais d warraw-is, ayen yellan ad t-id-yini, u lɣaci ad walin cwiṭ l'intimité, cwiṭ aṭas, voilà, la face cachée n baba, hata. Le documentaire, pour l'instant, nsemma-yas les 60 ans de carrière, meɛni mazal ur s-nefki ara le titre définitif. Aql-aɣ ad nxeddem deg-s. C'est un documentaire, neḍmeɛ, ilaq ad d-iffeɣ l'année prochaine. La durée du tournage, justement. Alors, la durée de tournage, c'est 12 semaines de tournage. Et les 12 semaines, il faut les multiplier par trois pour le montage, l'étalonnage, et cetera. Après, c'est un documentaire, neḍmeɛ, ccɣel, le processus-ines ilaq ad iɛeddi akken ilaq. Ad t-id-nesɛeddi di les salles de cinéma, il sera traduit en français, en arabe et en anglais. La réaction de Dda Lewnis mi s-tproposim le projet-agi? Dda Lewnis, lukan qqareɣ Dda Lewnis, baba, lukan ad k-iniɣ, aṭas ayagi i la yettraǧu, d nekkni ara ixedmen ccɣel-agi. Et ass-agi, c'est un plaisir. Nemlal-d akk ass-agi i wakken ad nesɛeddi un moment convivial. Atan ad t-nettraǧu, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yelḥeq. Atan yelḥeq-d, icebbeḥ Rebbi, voilà. Et hatan Lmulud. Azul fell-awen, azul akk i ɣ-d-yettwalin. Donc, le film-agi n Dda Lewnis, comme je suis le conseiller artistique, voilà, j'encadre un peu le film. Donc, ad nexdem un portrait ɣef Lewnis, au fait, ce qu'on appelle un documentaire de création. Et ce documentaire, en fait, ad t-nexdem en espérant ad yili, c'est un document ad yeqqimen pour les générations futures. Ayɣer? Parce que quand on fait un film, d ṣṣeḥ yella le film, akken qqaren le documentaire, mais on va créer une archive sur des facettes peu connues n Lewnis Ayt Mengellat, anda yesɛa les passions-ines, l'ébénisterie, la chasse, entre autres, la lecture, et tout ça, nwali comment ces passions ont alimenté sa poésie et son chant. Voilà, donc c'est un film documentaire. Ad nexdem, ad neɛreḍ ad nexdem 2 fois 60, c'est-à-dire 120 minutes. Anda daxel, il y aura, en fait, ce qu'on appelle nous le genre, parce que dans le documentaire, il faut un format, il faut un genre, il faut aussi ce qu'on appelle la structure narrative. Donc le genre, en fait, le format, c'est, c'est 2 fois 60 minutes. Le jour, c'est le documentaire de création, anda le portrait, anda on va être en immersion, anda nfilmi Lewnis Ayt Mengellat, nfilmi ses archives, nfilmi ses notes, les bruits amek i yefded tuɣac-is, et cetera. Et c'est tout ça, il va, d acu akka d-iruḥen, il va alimenter le récit, xaṭer akken neẓra ur nezmir ad nerr 60 sna, xaṭer c'est un hommage de 60 ans-agi-ines daxel le film. Donc d acu ara nexdem, c'est on va prendre les tranches de sa vie les plus importantes, et d nutni ara d-yasen, ils vont alimenter le récit, donc il y aura des témoignages. Azul fell-ak, slama-nwen. Azul fell-awen irkelli. Ben, oui, ass-agi c'est le premier tour de manivelle. C'est ma nebdu, bac ad nebdu le documentaire pour les 60 ans. Voilà, c'est les 60 ans, donc on a profité, comme acḥal ayagi neqsed ad t-nexdem, on a profité pour les 60 ans. C'est vrai qu'il y a llan wigad i ixedmen déjà, mais nekkni nqerreb mliḥ ar ɣur-s. Donc on a beaucoup d'archives, netta il sera plus à l'aise yid-neɣ, même i lehdur. Donc aṭas n leḥwayeǧ ad d-nini. Il y aura même des intervenants, des artistes, des écrivains. Donc il y aura un peu de tout deg-s. Voilà, nekkini, akked gma Ǧaɛfer, akked atmaten-iw. C'est-à-dire, c'est la boîte-nneɣ Inagan qui va le produire. Tanemmirt, tanemmirt, ɛawnen-aɣ-d mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, lukan ur d-ttɛawanen ur nezmir ara. Parce qu'il faut beaucoup de moyens, ama financièrement, ama psychologiquement, di kullec. Donc on a besoin de tout le monde bac ad ɣ-ɛawnen. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci, tanemmirt. Acu ad d-nini f urgaz-agi, cukkeɣ ayen ad d-nini drus ahat fell-as, acku d tagnit i ttufarasen, tagnit am tagi, yelha imi xemmen warraw-is i wakken ad as-rren tajmilt, s wacu? Tajmilt s tẓuri i unaẓur. Akka, d ayen yelhan aṭas, yerna acu i ixulfen, acu ay ixulfen, lukan d albaɛḍ nniḍen ad t-ixedmen, neɣ d medden nniḍen ad t-ixedmen, illa ad yili yiwen lxilaf i wacu? Axaṭer tura ad nissin ahat Lunis s tmuɣli n daxel. Akka, nessen, voilà, c'est la face cachée, ad ilint aṭas n tɣawsiwin iban kan, Lunis l'être humain, Lunis anaẓur, Lunis amek i yettili ababat, ah oui, bien sûr. Ihi, d nitni ad aɣ-d-ifken icba timuɣliwin yakk nesɛa, ama s tẓuri-ines netta, s ccna-ines, s tezlatin-is, s wayen yakk i d-ixdem 60 iseggasen ayaki, dɣa, ncallah, tazmert, teɣzi n leɛmer i Lunis. Yakk ayen ixedmen yakk fell-as medden s wudem ussnan. Akka, les critiques littéraires, les ouvrages i d-yeffɣen yakk la ɣef tẓuri-ines, f wayen yexdem. Akka, tura, tamuɣli-yaki n daxel, icba yakk ad nesɛu tura yiwet tmuɣli meḥsub dayen, amek ad d-nini, complète, ɣef Lunis, Lunis, nniɣ-ak d amdan, Lunis d ababat, Lunis d anaẓur, yakk d wayen nniḍen, ncallah nekkni nessaram dɣa ad la boucle est bouclée, ad nesɛu irkelli tamuɣli meqqren, tban akkaki ɣef Lunis. Azul fell-ak, azul fell-awen. Eh ben, je suis très content imi lliɣ ass-a gar-awen, imi ḥeḍreɣ i le premier tour de manivelle pour le film documentaire n Dda Lunis. C'est un honneur pour moi. Ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer-ik. Ncallah mazal ad ɣ-d-tmuddeḍ, mazal neḥdaǧ-ik. Afud igerrzen i Ǧaɛfer pour la réalisation du film. Ncallah d lḥaǧa yesɛan lferḥ, ncallah. Une très belle surprise à vous annoncer. Actuellement, nessewjad-d un grand concert di tzeqqa l'Adidas Arena, di lehna Rebbi, à l'occasion de 60 ans de carrière n Dda Lunis, teɣzi n leɛmer-is. Bɣiɣ ad wen-fkeɣ ttiɛad, ncallah ad d-tasem s waṭas pour fêter les 60 ans de carrière n Dda Lunis, s teɣzi n leɛmer-is. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Merci. Azul. Acu ad k-d-iniɣ f annect-agi? Teɣzi n leɛmer-agi tgerrez. Win as-yinin ad nessiweḍ après 60 ans, ad s-nexdem tajmilt i Lunis, ad s-nernu un film, ur t-ttamneɣ ara. Donc, ass-agi d lferḥ-iw nekkini d'abord, d lferḥ n tmaziɣt, n teqbaylit i yecnu Lunis taqurant-nni, u ass-agi d lferḥ-nneɣ yakk, n Yimaziɣen i yellan, axaṭer ad teqqim d later, le film-agi ad yeqqim d later, asaru-agi ad yeqqim d later i wigad i d-iteddun. Ad yeqqim d le film, ad yeqqim d lɣaci ad ẓren, ad ssnen, ass-a, azekka. Donc, ass-agi, lmerɣub-nneɣ yewweḍ, axaṭer d amennuɣ n dima, d amennuɣ n teqbaylit, d amennuɣ n tmaziɣt. Lounis Ayt Mengellat, 60 ans de chansons, ad s-nexdem tajmilt avec un documentaire, c'est magnifique. Tanemmirt. Lounis, cfiḍ, asmi d-nebda, 67, 1967. Wa s-inin ad nessiweḍ ɣer annect-a. Qqleɣ di le Concorde, Allah ibarek, leḥbab yakk, usan-d yakk bac ad ḥeḍren, axaṭer tajmilt-nsen ula d nitni, mačči ḥaca nekkni. Tawacult tameqqrant, mazal-aɣ d ddunit, mazal-aɣ neǧhed, mazal taqbaylit ad teflali, u caki d lferḥ ameqqran, teɣzi leɛmer, tanemmirt. Tanemmirt. Alors, ad nexdem 2 fois 60. C'est en deux parties. 2 fois 60. C'est un documentaire, ad ilin des intervenants, et cetera. Ad neɛreḍ ad t-nexdem, mačči akken i ttwaxedmen wiyaḍ. Acu ad s-tiniḍ, un petit mot i Dda Lewnis? Ad k-yessexseb Rebbi di leɛmer, ttmenniɣ-as ala ayen yelhan. Et voilà, rendez-vous l'année prochaine, ama ɣef le documentaire-agi, yella daɣen ussan-agi, le 18 avril di Chicago, le 19 di Philadelphie, le 25 di San Francisco, wigi c'est des spectacles. Abrid-agi aṭas i d-iseqsayen lɣaci, acuɣer ur ixdim ara di Remḍan, ur ixdim ara dagi. Il a pris une année sabbatique. Meɛni wigi n Marikan, comme acḥal ayagi i nemsefham yid-sen, c'était impossible d'annuler. Mais d acu, pour les 60 ans, l'année prochaine, la nettheggi di l'Arena Adidas di Fransa. Ad tili tmeɣra importante dinna, u dagi di tmurt daɣen ad ilint snat tlata tmeɣriwin ideg ad nfiti les 60 ans. I studio, yella kra yessewjad akka deg umaynut? Amaynut ur zemreɣ ad k-t-id-bḍuɣ. Pour l'instant ulac. Ma yella kra i yellan, de toute façon, ad t-id-neqqar i lɣaci au fur et à mesure. Awal-ik taggara, un dernier mot. Tanemmirt imi d-truḥem, ḍemɛeɣ ad tɛeddi akken nebɣa yakk. Et ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer i baba. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, donc, d Mass Bacir Yeḥyaten, anemhal n l'ONDA n Tizi Uzzu. Zemreɣ ad k-iniɣ belli iwɛer akken ad d-hedreḍ ɣef Lewnis Ayt Mengellat. D tigejdit n lfen n teqbaylit. Yewɛer mliḥ, mliḥ akken qqaren ad nexdem un résumé sur la carrière neɣ sur le parcours n Lewnis Ayt Mengellat, qui est très, très riche. À savoir que yebda ccna balak c'est les années 60. Donc, pour un jeune am nekkini, wellah ar yeṣɛeb mliḥ, mliḥ ad d-iniɣ, akken ad d-nini ayen yexdem Dda Lewnis, d agerruj, d agerruj i ccna n teqbaylit, d agerruj i lfen azzayri. Ass-agi, tuɣal-as tejmilt s le coup de manivelle du film documentaire qui va être réalisé par la société Inagan, que j'encourage vivement parce que c'est une société i yesɛan, akken qqaren, une ambition d tameqqrant. Faire, neɣ réaliser un film documentaire sur le parcours, neɣ sur les 60 ans de carrière de Lewnis Ayt Mengellat, mačči d ayen isehlen. Ssarameɣ-asen afud igerrzen d'ailleurs. Inchallah, akken qqaren, on aura l'occasion de voir, akken qqaren, ce chef-d'œuvre qui va être réalisé. Xaṭer tura belli Lewnis mačči d menwala. Nessaram-as afud igerrzen, nessaram-as teɣzi n leɛmer. Inchallah, akken qqaren, mazal ad d-yernu, mazal ad aɣ-d-yefk i ccna n teqbaylit. Nessaram-as teɣzi n leɛmer, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u tanemmirt-nwen, afud igerrzen i Dda Lewnis u i la société Inagan. Tanemmirt, lɛeslama-nwen. Aql-aɣ nusa-d ass-agi daɣen ɣef temsalt nniḍen, ɣef Lewnis Ayt Mengellat. Ma akken twalaḍ, ad xedmen un documentaire fell-as. Wagi d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, imi Lewnis yuklal timsal am tigi. Ɣas nekkni s leǧyal-agi nedda-d yid-s, nɛac-d yid-s, mi llan wid ur t-ssinen ara. Ayen akka ara xedmen d ayen ad yeqqimen i lebda. ad d-smektayen Lewnis, acu yexdem, amek i d-yekker, anda d-yedda, d acu i d-yewwi ladɣa di ccna-ines neɣ tamedyazt-ines. Imi ccna-ines d ufrid, ulac, yeɛni, c'est des mélodies un peu exceptionnelles, rnu ɣer-s tamedyazt. Nekkni dɣa beɛda s yisdawanen-agi, d tamedyazt i d aɣ-yeɛnan. Aṭas n wid ixedmen ɣef tmedyazt-ines, aṭas n yigerrujen i d-skeflen seg-s. Nekk gar-asen, wid ixedmen akka ɣef tmedyazt-agi n Lewnis Ayt Mengellat, effectivement, mkul mi tesɣiziḍ di tmedyazt n Lewnis Ayt Mengellat, dinna i tessineḍ lqima-s. Vraiment, tamedyazt n Lewnis Ayt Mengellat tessali le niveau neɣ aswir n usnulfu udyiz, almi yewweḍ d aɛlayan, ahat yecba neɣ iɛedda iswiren n tmedyazt tagraɣlant. I Lewnis ad s-iniɣ teɣzi n leɛmer, mazal neḥwaǧ-it, mazal ad d-imudd, a wi yufan, a wi yufan, a wi yufan, ad yernu, ad yernu ayen i yezmer ad t-id-yernu. Ayen akk i d-yerna Lewnis d ayen yelhan. Tanemmirt. Win yessawḍen taqbaylit ar tqacuct, yefka-yas s wacu ad tidir kra n leqrun sya ɣer zdat. Axaṭer akka i tleḥḥu tutlayt. Yal tikkelt ideg ad ttmeslayen medden, yal tikkelt ideg ad d-meslen yis, ama d iḥulfan-nsen, ama d ayen iɣer ssaramen, ama d ayen ttwalin, ama d ayen bɣan, ama d ayen ttargun, yal tikkelt rennun-as tazmert i tmeslayt-nni. Lewnis iseḥfeḍ-aɣ amek ad nini tayri s teqbaylit. Zik-nni nuɣ tanumi d Brel, d Léo Ferré, d Jean Ferrat, i ɣ-immalen, neɣ d tarbaɛt, neɣ d Ɛebdelḥalim, yewweḍ-d Lewnis, ziɣ nezmer ad d-nini ḥemmleɣ-kem s teqbaylit. Tamezwarut, seḥfeḍen-aɣ amek ad nehder, amek ad nehder ɣef tayri s teqbaylit. Sin akin, daɣen taqbaylit s timmad-is. Taqbaylit umi yerra azal, ama di tuɣac-is, ama deg wayen akken yecna. Teẓriḍ, ma d ccna, ma yella ur d-ihdir ara fell-as, ma ihder-d kan yis, axaṭer taqbaylit tella deg wul-is, taqbaylit tella ɣef yiles-is, taqbaylit d ugiṭar-is, tinna yakk d tajmilt-nni n teqbaylit umi tuɣal ass-agi tejmilt. Donc ass-agi nerra tajmilt i win i yerran taqbaylit-nneɣ d agerruj. Tanemmirt-ines, tanemmirt-nwen. Dda Lewnis, neẓra akken, xas akken llan ttwaxedmen déjà des films documentaires, des reportages, meɛna wagi tikkelt-agi nezmer ad d-nini akken ad tili deg-s ciṭṭaḥ la face cachée neɣ ciṭṭaḥ lbaḍna, des moments d at wexxam ara t-ixedmen. Tura nniɣ-asen xedmet akken i tḥulfam. Ur sen-xdimeɣ ara, j'ai horreur de la censure. Tḥuza-yaɣ la censure deg waṭas n leḥwayeǧ, ur tt-id-nrenna ara ula d nekkni. Nniɣ-asen ayen akken twalam, ǧǧiɣ-asen tilelli n lxedma, ad xedmen akken bɣan. Dda Lewnis, zemreɣ ad d-iniɣ d anaẓur amenzu neɣ amezwaru, anda d arraw-is ay yilin i lecɣal icban wigi, yernu mačči kan d ccɣel-agi d amezwaru, imi timeɣriwin-ik aṭas ayagi, d arraw-ik i yettilin i lmendad, i yetteddun yid-k, gar-asen Ǧaɛfar i d-yellan yid-k, ibeddel akk, ama d l'orchestre, ama d lmusiqa, waṭas, waṭas n lecɣal. Meɛna d anaẓur amenzu, nezmer ad d-nini, i yellan d arraw-is neɣ d at wexxam ay yilin i lecɣal icban wagi. Tura, inaẓuren, yakk inaẓuren-nneɣ, yakk inaẓuren, anda llan, ad sen-iḥrez Rebbi arraw-nsen. Meɛni kul yiwen amek i yettwali, nekkini ttekkin warraw-iw, axaṭer nemqarab mliḥ. Nemqarabeɣ mliḥ nekk d warraw-iw. Ur sɛiɣ d acu ur ssinen ara fell-i. Kra i ssneɣ f yiman-iw ssnen-t, ẓran-t. Fayagi, ttakeɣ-asen laman s tuqqna n wallen. D'ailleurs, ur ẓriɣ ara, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara d acu yakk ara xedmen. Meɛni ẓriɣ ur xeddmen ara ayen ur nlaq ara. Ferḥeɣ s wannect-agi. U ttmenniɣ i yinaẓuren nniḍen, ɣas ma yella mačči d arraw-nsen ay xedmen, ad afen agad ay xedmen, ad sen-ixedmen ccɣel am wagi, am arraw-nsen. Lewnis Ayt Mengellat. Yakan yella-d un film documentaire i tettekkaḍ ula d kečč, en 89, i yexdem Mustafa Menguci, Ccfawat meqqren, anda d-uɣalen akk iseggasen-nni i txedmeḍ n ccna deg iseggasen-nni 67. D acu ad d-tiniḍ ɣef wayagi, ɣef usaru-nni yettwaxedmen deg 89? Skud igenni, isem-is usaru. D asaru mi i d-hedren warrac f le documentaire i xedmen ɣer winna i xemmeɣ. Xemmeɣ xaṭer Mustafa Menguci ixdem yiwen n ccɣel igerrez. Igerrez, f ayagi ẓriɣ d acu, mi i d-hedren warrac f le documentaire, ẓriɣ d acu i bɣan ad d-inin. Donc, nezmer ad d-nini belli d ayen ay ikemmlen le documentaire-nni, u yezmer ad d-yefk tamuɣli nniḍen, axaṭer ass-nni nexdem-it, c'était un peu académique, il y avait pas de, mais bon, annect-agi, mais ad s-d-ɛawdeɣ, ccɣel i yexdem Mustafa Menguci igerrez. Bah, le public n Berbère Télévision d le public-nneɣ, d nekkni yakk. Nettekki yakk deg-s. Voilà, ttsellimeɣ fell-asen aṭas. Azul, azul fell-awen. Azul ɣef wigad akk i d-yettwalin Berbère TV. S lferḥ d ameqqran i nella di temlilit n wass-agi, d timlilit n tajmilt, tajmilt tameqqrant i yiwen ufennan s wazal-is n ccna taqbaylit tazzayrit, Lewnis At Mengellat. C'est un moment particulièrement important. Faire un film documentaire sur la vie, sur l'œuvre de Lewnis At Mengellat, yelha aṭas, aṭas. C'est une manière de préserver, mais aussi une manière de transmettre un patrimoine collectif aux générations futures. C'est très important. D aseḥbiber ɣef ugerruj n Lewnis At Mengellat. C'est aussi donc une manière de faire une mise en lumière sur son parcours, sur l'histoire de la chanson kabyle, sur ses valeurs, sur ses luttes. Lḥaǧa yesɛan azal meqqren aṭas, aṭas. Lewnis At Mengellat, c'est une des figures emblématiques de la chanson algérienne, mais c'est aussi une référence incontournable de la culture algérienne, de la culture kabyle. Donc, lḥaǧa tameqqrant, tajmilt, u d aseḥbiber ɣef ugerruj n Lewnis At Mengellat, i fi nefreḥ aṭas, aṭas, i fi nettzuxxu aṭas, aṭas. Ad s-iniɣ tanemmirt akk i yigad d-isbedden timlilit-agi. U ad iniɣ s teɣzi n leɛmer i Lewnis At Mengellat, d argaz-nneɣ, nḥemmel-it aṭas, aṭas. Ulac ass-agi Azzayri ur nḥemmel ara Lewnis At Mengellat. Donc c'est quelqu'un qui a, s leqdic-ines, s lxedma-ines, mais aussi donc avec sa simplicité, avec sa modestie, avec la force du verbe, il force le respect. Donc c'est quelqu'un qui est présent, omniprésent dans le quotidien de tous les Algériens. Voilà. Merci Dda Lewnis et merci à akk igad d-iheggan timlilit-agi, et merci à vous aussi. Tanemmirt, ṣaḥ. Badac Lexḍar, propriétaire de la minoterie LBC Farine Lmaqam. Nusa-d ɣef tejmilt-agi, am akken aṭas i d-yusan n lɣaci ar dagi, i d-yusan ɣef l'événement-agi. Nusa-d daɣen pour participer, donc pour agrandir le nombre, comme ça on lui donne quand même, on va le valoriser, comme déjà, am akken déjà xedmen tijmilin i wiyaḍ. Tura yewweḍ-d le tour-ines, ixdem-d tajmilt, aql-aɣ nusa-d ɣef ddra n l'événement-agi. Azul merra fell-awen, nekkni s lferḥ d ameqqran i d-lliɣ ass-agi dagi. Ahat le premier coup de manivelle n usaru ara yilin d tajmilt i Dda Lewnis, s teɣzi n leɛmer-is, ncallah. Ad sen-iniɣ yakk i warraw-is, axaṭer ayen icebḥen deg usaru-agi, d akken d arraw-is, d tawacult-is ara iqedcen ɣef usaru-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt ɣef cette belle initiative, axaṭer ad d-nesmekti d akken 60 sna n ccna, n lfen, 60 sna i yefka, ahat ad d-iniɣ s tudert-is, ilmend n lfen zeddigen, ilmend diɣen, ad t-id-nini, ttrebga aṭas n tsutiwin. Dda Lewnis d tigejdit, Dda Lewnis d azamul, c'est ça reste une des plus grandes icônes n tmurt n Lezzayer, donc di lfen, n yidles diɣen, d win yecnan tajaddit akken iwata lḥal, d win diɣen i yefkan azal, ahat ad iniɣ, à toutes les valeurs, à toutes les traditions, tout ce qui est ancestral. I diɣen yefka diɣen azal i yal, ahat, ayen yettɛici umdan yakk di ddunit, nettaf-it di tuɣac-is, Dda Lewnis. C'est une poésie exceptionnelle. Donc, s-niniɣ, d-iniɣ s teɣzi n leɛmer-is i tikkelt nniḍen, s-iniɣ tanemmirt i Dda Lewnis, merci d'exister. Je souhaite plein succès i lfilm-agi, lfilm documentaire-agi, diɣen ad d-nesmekti d akken aseggas i d-iteddun, donc 2027, nniɣ, d aseggas ara yilin, donc c'est les 60 années de carrière. Nesmekti d akken aṭas n leqdic ara yilin ilmend n tejmilt-agi. Ad iniɣ daɣen tanemmirt i yal yiwen i d-yefkan afus n tallelt. D yiwet n rreḥba ass-agi tesɛa azal imi c'est très convivial. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt ɣef tinnubga-agi, tanemmirt diɣen ɣef leqdic ara xedmen. Tanemmirt-nwen diɣen i kunwi i yettilin di ttiɛad. Tanemmirt. Tamezwarut, tettunefk-iyi tegnit ass-agi ad iliɣ dagi, ɛerḍen-iyi-d ar temlilit-agi, xedmen i werfiq aqdim, i Lewnis, i la famille-ines akk. Lewnis Ayt Mengellat, d acu ara k-d-iniɣ, ttzuxxuɣ ma ad iniɣ belli nemyussan aṭas aya. Iḍelli kan i s-nexdem le 40e, nɛawed nexdem-as le 50e, tura aql-aɣ di 60e. Aṭas, aṭas i iɛeddan, aṭas. Mais mazal lǧehd, mazal aql-i akked tura nettwali, mazal yettɣenni, mazal yettmuddu, mazal atan ad iruḥ ar Marikan, ad ixdem des galas, ad ivoyaji. Donc, c'est quelque chose. Lewnis, il faut le protéger. Dagi s-qqareɣ toujours i warraw-is, il faut le protéger, ala netta i ɣ-d-yeqqimen. Faut pas nettu annect-agi. Lewnis, c'est un géant. Nesɛa des géants de la littérature. Ad ten-yerḥem Rebbi, ama d Mɛemmri, ama d Ferɛun, ama d wiyaḍ, ama d Kateb Yasin. Nesɛa des géants di la musique-agi, ad ten-yerḥem Rebbi, kul ama d Lḥesnawi, ama d Sliman Ɛazem, ama d Crif Xeddam, ama, mais yeqqim-aneɣ-d wa. Mazal kra, yeɛni, akkagi mazal ddren, ad yesɣezf Rebbi di leɛmer-nsen, mais Lewnis, ulac la comparaison. Di la poésie, di kullec, di la voix, même à cet âge-là, la voix-ines mazal-itt akken kan. À cet âge-là, yetteččar les salles, nettwali. À cet âge-là, ay yettɣenni, et en même temps, d les jeunes i yellan dinna, kul ma nruḥ akkagi des grands galas akka dagi ɣur-neɣ, la coupole, ad teččar, anwi yellan dinna, la génération tajdidt. Tura ass-agi avec les réseaux sociaux, ad ttɛawaden akk les chansons s yilmeẓyen, tilmeẓyin, et c'est beau à entendre, c'est bien. Donc, ad d-nini, bla ma nketter ameslay, nniɣ-ak nekkini, je suis un privilégié. J'ai l'occasion, kul tikkelt ad nemlil. En aparté, neɣ devant tout le monde, donc, aṭas i ssneɣ si Lewnis. D'ailleurs, peut-être ad nebdu, ad nkumansi tira. Acu waqila, waqila, ṭṭariqa-nni yettarun la vie-ines, mais c'est intéressant, il faut écrire fell-as. Axaṭer ddunit tleḥḥu, ad tafeg. Donc, uriɣ cwiya, mais ad t-rreɣ sérieux waqila. Sérieux, ad ssufɣeɣ quelque chose ɣef Lewnis de grand, ncallah, il le mérite bien. Azul fell-awen, azul akk i wid yettwalin Berbère Télévision, anda ma llan. Ass-agi s lferḥ d ameqqran nusa ar dagi bac nexdem tajmilt, le coup de manivelle i lfilm-agi n documentaire ɣef tmeddurt n Lewnis Ayt Mengellat. Amek i d-nniɣ, wagi d lwajeb fell-aneɣ, lwajeb akk wid i d-yusan bac ad nemɛawen, bac ad d-nessufeɣ le documentaire-agi. U daɣen Ayt Mengellat, yenna-ak, c'est notre philosophe, netta d amussnaw ameqqran, parce que tiḥkayin akk, nekkni nekker-d s tuɣac-ines seg wasmi nella d imecṭaḥ, seg wasmi nesɛa 12 n sna, 14 n sna. Donc, settin-agi n sna nedda-d yid-s, ama di kullec, ama f toutes les chansons i iɣenna, ɛnant-aneɣ, ɛnant akk Leqbayel akk. Ncallah, meḥsub il va réussir le documentaire-agi, akken yehwa. Je sais que ça va prendre du temps. Lḥaǧa iḍulen aṭas, mais d ayen ad d-iǧǧi umezruy n ccna aqbayli, ay yeqqimen di lebda. U daɣen nettmenni-as teɣzi n leɛmer bac ad iḥḍer akk win i yebɣan ad yeḥḍer, ncallah. Merci beaucoup. Tajmilt i Dda Lewnis, ayɣer? Axaṭer akka d-nniḍ ur nettraǧu ara le film documentaire-agi, imi tudert-is d lfilm, tudert-is d lfilm, akken nezmer ad t-id-nini. Acu kan, le documentaire-agi, imi d arraw-is, d yelli-s d mmi-s ara t-id-iheggin, ara t-id-yessalin, ad yesɛu yiwet n lbenna, ahat, à part. Nezmer ad d-nini dakken laqen ahat 100 les films documentaires i wakken ad nẓer les différentes facettes n Lewnis Ayt Mengellat. Maca wagi yezmer ad aɣ-d-yawi kra n tɣawsiwin, ahat, neɣ kra n tuffirin, imi neẓra dakken le documentaire-agi yella wanda ara turnin akkagi en intimité, daxel n uxxam, gar-asen kan, balak ad d-tezzi akk twacult, ad ilint ahat tɣawsiwin ara d-yeffɣen si le documentaire-agi, akka d-nniɣ tuffirin, di leɛmer i s-nesli. Donc, j'imagine ad ilint akka kra les surprises ara iɛeǧben wigin ara iwalin asaru-agi ɣef tudert n Lewnis Ayt Mengellat. Rnu-yas ahat ad yili plus à l'aise. Lukan akked iberraniyen ara yili, atan nettwali-t akked les médias et tout, mačči d lɛebd, kini kan, kini ayen i d-qqareɣ, qqareɣ-t-id di tezlatin-inu, ur ssineɣ ara ad hedreɣ. Maca akked twacult-is, tawacult-is yessen-iten, ssnen-t, il y a une certaine confiance ara yilin gar-asen, donc yezmer lḥal ad d-yessufeɣ tuffirin, ad d-yessufeɣ ahat ayen i iḥemmel, ad d-yessufeɣ ayen i t-iqerḥen. Tigan-agi i nebɣa ad t-nerju ahat ugar seg usaru am wagi. Bien sûr, akka d-nniɣ, nessaram i Lewnis, i uɣerbaz Lewnis Ayt Mengellat, nessaram-as teɣzi n leɛmer. Nniɣ-d ufan ad ilin akka aṭas isura ɣef tudert-is. La tita n manivelle tamezwarut ad yeqqim, wagi d ccɣel ameqqran, axaṭer i tikkelt tamezwarut dɣa d arraw-is, wi bɣan uxxam ad yezwir seg at uxxam. D arraw-is i ixemmemen, sɛan tikti wakken ad xedmen asaru-agi, documentaire-agi baba-tsen, Kassini Gedda, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ssarameɣ yal akkagi imdanen yellan deg unnar-agi, arraw-nsen, tiwaculin-nsen, ad xedmen, ad xemmemen fell-asen, xaṭer aṭas i d-iqqaren, nul n'est roi chez soi, i qqaren, lameɛna ala, ilaq tawacult, daɣen ad tefk azal i unaẓur mi ara yili deg-s, mi ara d-immeɣi deg unnar-agi ines, d ayen i xedmen warraw n Lewnis Ayt Mengellat, ama d Ḥayat, ama d Ǧaɛfar. Sina tanemmirt-nwen, d asenfar ameqqran. Ssarameɣ d akken aṭas ara d-yawi si ar zdat documentaire-agi, voilà. Kuni si lǧiha-w daɣen ayen yellan fell-aneɣ ad t-nexdem, ad nɛawen ama s lqerb ama s lbeɛd. Tanemmirt a Lmulud ula d keččini ɣef leqdic-nwen. Ar tufat ayen yelhan ur d aɣ-ifat. Sina tamezwarut, akken qqaren akk Leqbayel, yesɣezzef Rebbi di leɛmer-ik. Ilaq, mazal-it. Mais sina daɣen-nni, ḥader iman-ik. C'est le moment. Bnadem ad yesteɛfu, ad iḥuss s leɛqel. Ça ne veut pas dire belli as-qqareɣ ḥbes leɣna, non. Parce que ẓriɣ win yettɣennin. Au contraire, yessen ad iɣenni. Yeqqar-iyi-d, ma nettqeṣṣir akka, yeqqar-iyi-d acu bɣiɣ ad xedmeɣ. Yessen ad iɣenni. Il aurait été boxeur, ad as-iniɣ ɣef la boxe, ḥbes, dayen. Mais dagi, non, tant que la voix tella, tant que yezmer ad iwet rrica, guitare, d'ailleurs, guitare, arraw-is akk kkaten la guitare, même arraw n warraw-is kkaten la guitare, donc il y a pas de problème. Mais je sais belli qu'il peut encore créer. Il peut encore créer. Donc, ayen d-yessufeɣ, neḥwaǧ-it, ad s-nini, xdem, ḥader iman-ik, parce que la santé avant tout, et bon vent. Saḥit. Zgelli nniɣ-ak tanemmirt yakk i les sponsors. Il a un sponsor, c'est un ami, wagi, Yazid Amrani, avec ses frères, dagi. Ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt imi i yettekki di l'aventure-agi-nneɣ. Wa ad iniɣ tanemmirt akk i les sponsors nniḍen. Cebbḥen-aɣ-d ass-agi amkan-agi. D ayen yessefraḥen, ad ken-yessefreḥ Rebbi. Tanemmirt. Dda Lewnis, ayen mi nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem. Nekkini le représentant Ɛemrani Yazid, malheureusement, lemɛellem ulac-it dagi, atan di Fransa, nruḥ-d, ak-iqqar quel que soit X, Ayt Mengellat, c'est le trésor de la Kabylie. Tajmilt i Dda Lewnis. Donc, usiɣ-d di Bjaya ṣṣbeḥ-ayini pour remplacer monsieur Ɛemrani. Ad s-iṭewwel Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah, yezdi leɛmer, et puis, voilà, ncallah ya Rebbi. Ok. Nekk Lewnis, maɛlic ad t-id-iniɣ, d mmi-s n taddart-iw, donc ssneɣ-t seg wasmi meẓẓiyeɣ. Lewnis, l'homme modeste, nekk ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer, D wacu tetteddu teɣzi n leɛmer akked tezmert. Tazmert, teɣzi n leɛmer. Ncallah mazal afud igerrzen. Ncallah amecwar-is mazal ad yiɣzif. Atan warraw-is daki yelha, medden xeddmen des entreprises. Twalaḍ, familiale, c'est une belle entreprise familiale. Yelha imi tban, xaṭer aṭas i nesḥissif tikwal, ahat llan kra inaẓuren, arraw-nsen deg yiwen ubrid, nitni deg yiwen ubrid nniḍen. Yelha ma yella akkaki ruḥen deg yiwen ubrid, tban abrid n baba-tsen, ula d nitni afud igerrzen deg wayen i la sxeddmen di tẓuri-nsen ula d nitni, xaṭer d abrid n tẓuri daɣen s wudem nniḍen. Tanemmirt i kenwi. Tajmilt tameqqrant, yestahel ɣef 60 sna deg wasmi i yebda ccna. Nesɛa un point commun, Lewnis, asmi d-ilul ar ccna, i d-luleɣ nekkini ar ddunit, en 67. Et seg wasmi d-nlul, nesɛa ṛṛadyu tamecṭuḥt akka ileḥḥun s la pile plate. Netta i ɣ-d-irebban, netta i ɣ-d-isekkren s tuɣac-is, s imeslayen-is, d imeslayen lqayen, d imeslayen yettawin, d imeslayen yettrebbin, d imeslayen i d-iqqaren tidet akken nniḍen. C'est d acennay, d amedyaz, nekkni ɣur-neɣ d afiluẓuf. Timetti taqbaylit ur tesɛi ara les philosophes. Les philosophes-nneɣ d imedyazen. Nihni i ɣ-d-iqqaren akk amek i tga tmetti-nneɣ, ansi d-nekka, sani nleḥḥu. Cbiḍ Rebbi ma ddmeḍ akk tuɣac n Lewnis seg wasmi i yebda ar ass-a, ad t-id-ddmeḍ yiwet yiwet, ad tafeḍ iḥka-d akk amezruy n tmurt n Lezzayer, amezruy, ayen iɛeddan, ayen illan tura, d sani nteddu. C'est un chanteur qui voit 20 ans, 30 ans ar zdat, hein. Nekkini d yiwen i d-irebban, nekk ttawadeɣ-tt-id. Asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, ṛwiɣ lḥif, neṛwa lḥif, neṛwa laẓ, neṛwa laẓ, amek ara t-id-nini. Selleɣ, ttɛeddi di ṛṛadyu, nsell di ṛṛadyu, tecɛel akka, tleḥḥu s la bobinette, armi d-tewweḍ yiwet n taɣect n Lewnis, ṣber a mmi ma telluẓeḍ, yiwwas lebɣi-k ad tawḍeḍ, cfu kan d acu i k-yuɣen. Ya tesserweḍ ma timɣureḍ, telha lmeḥna ma teɣreḍ, yelha lsas n wi tmeḥnen. Nniɣ-as ṣafi, teshel ddunit, ilaq yiwen ad iṣber, ad iɣer, i wakken ad d-iffeɣ si lḥif. Icebba-d Rebbi d lkupli-agi, taɣect-agi i d-issufɣen si lḥif, i d-issekren, armi wwḍeɣ s anda akka wwḍeɣ tura. Lewnis, nessaram-as teɣzi n leɛmer, awufan ad irnu 60 iseggasen sya ar zdat, u ad ikemmel di leɣna, ya ad icnu netta, neɣ ad ifk, ad icnu i warraw-is, i warraw n warraw-is, i warraw n warraw n warraw n warraw n warraw-is. Nekkini ḥemmleɣ-t. Lewnis, en un mot, c'est mon père spirituel. Et teɣzi n leɛmer kan. Justement, tella yiwet lḥaǧa ad tt-id-rnuɣ, ma ulac uɣilif. Yakk tuɣac n Lewnis, xaṭer il a été pionnier. Ibeddel-as akk lmizan i usefru n teqbaylit, netta i d-issufɣen tuɣac tiɣezfanin, netta umi yettbeddil la mélodie, c'est le premier i tt-ixedmen. U acu bɣiɣ ad d-iniɣ, tuɣac-is akk nekkini, imi aql-i deg uḥric-agi n ssinima, tuɣac-is akk d isura n ssinima, tzemreḍ ad tent-id-teḥkuḍ yiwet yiwet, ad ddmeḍ A mmi, ad ddmeḍ Ɛli d Waɛli, ad ddmeḍ Lɣerba, ad t-id-ddmeḍ arkelli. Sliɣ i uṭaksi, c'est une belle, une très très belle fiction i yezmer yiwen ad t-id-yerr d isura, u ssarameɣ arraw-is, ama d Ǧaɛfer, ama d Ḥayat, ad ddmen akk tuɣac-is, ad ten-rren d isura, u ad d-ffɣen des chefs-d'œuvre cinématographiques. Tanemmirt.